Welcome to Rohingya National News. Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf golo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Welcome to Rohingya National News Today. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 20 tarík Epril 2025, roibar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoyekkán bicí zoruri Rohingya koumi hóbor. Foila hóbor óilde, Arkanot asé de zalem terrorist Mog bagi ehón hás gorí Mondu Businor asé dongot ehón ziín Rohingyar faragáth gór-duar dón sombottí accíl, iínoré lutmat gorí baade aró ziín Rohingya ókkole buniyadi Islam, mosjid, madarasa ar endilla dórmor gór ókkol iínoré yó sáf gorí tobá borbad gorí féler. Busidongor thoónor 1 lombor rekuwa. Ziyán Busidongor thoónor hoilla accíl, ar ziyánor mazé Busidongor tijarot wala, taalim yafta, elomdar, bicí buzóiya ar sáista Rohingya ókkol tákito. Yíanot accíl de bicí boro ekkán jumar mosjid, yíanoré e zalem terrorist Mog bagiye sáf goríyaré báñgi félai, ar mosjidor bútore accíl de Kuran kitab ókkol, iínoré yó lutmat goríyaré beijjoti gorí fáçi taçi e zalem Mog bagittú mone hoódde endilla ottasar goijjé de yían zubani goba hísafe giyói de háilla lotiyaré hás gorí social mediar mazé, hás gorí Mongdu Daily Newsor mazé mukammal reportoré leikké. Aró e zalem Mog bagiye yían ekkán bicí dhoóñr Islamor hás gorí Rohingya ókkolor dórmor tohín gorí beijjoti goríyaré noforot foida gorér. Yíanor mazé fura Rohingya koumottú zeddúr e zalem Mog bagilloiyaré mukabela gorá forér, héddúr mukabela gorónnan bicí zorurot óiye héen hoiyó leikké de asé. Ar hás gorí iín beggúlun e zalem Mog bagiye banaiyé de ULAr matahate endilla kessú Rohingyar gobdar iman becca mazahabi moloi ókkolótti endilla kessú farar sórbara mastor ókkol loiyaré ULAr mazé join goríyaré baade hítarar áta e Mog bagir midiya estemal goríyaré iín misá hotá, jútha hotá, Mog bagiye zulúm nogorér, ar Mog bagiye endilla tohín dórmor mosjid madarasa beggúlun tará héfazot raikké héen hoi gobáiyo nizor koumottú zalem banaiyaré lor. Ziyánolla bóliyaré Rohingya koumor tabayi din bodin mumikká zar. Ar e zalem Mog bagiye age boçí farer nizoré sóiyi sóbut gorí golot Rohingyaré thóorai Rohingyar zubanottú estemal gorái farer. Yárbaade dusra zoruri hóbor óilde, e zalem terrorist Mog bagiye ehón Mongdur uttor saide ar Mongdur atrafor mazé kessú Rohingya ókkol accíl de, hítarar dón sombottí ókkol kobza gorí féler ar Mog bagiye híinoré loiyaré Mogoré diyaré Mogor dón sombottí banai féler. Yíanor uore ehón uggúa e zalem Mog bagi Mog zatiye cal niyalaiyé de, ziín Rohingya ókkolor dón sombottí ókkol accíl, híinoré foila kobza goríyaré Mog bagiye Mogor hátot yá Mog bagir hátor mazé loi félaiyé. Yárbaade ehón ziín e hátkana Rohingya ókkol Mongdur thoónot ar thoónor atrafor mazé nizar zar, hítararé wafes bisibólla bóliyaré endilla kessú hálot ókkol e zalem Mog bagiye foida goijjé. Motolob, goto 16 tarikor mazé Mongdur thoónor Foyazi farat yá aró oinno oinno fara ókkolot e hátkana Rohingya ókkol zetará giyé hítarar góror mazé zalem Mog bagiye banaiyé de ULAr manúic ókkol Mog bagi loi fúañti zaiyaré motorsaikel óti ar endilla garí ar duanor sóru saman, góror sóru saman zobordosti lizar goi. Héçe kessú endilla Rohingya ókkoló asé, ziín ULAr banaiyé de komitir mazé pawar estemal goríyaré ódode Mog bagir fúañti Rohingya ókkoloré luter dón sombottí, hás gorí motorsaikel, yárbaade garí foijjonto lizar goi. Aró zalem Mog bagiye hátiyaror bol loi nizor górot dóilla, nizor dón sombottir dóilla, Rohingya ókkolor górot góli, zendilla mone hoó héndilla, manúic táileyó no táileyó lutmat goríyaré nizar goi. Sirif ekkán no, héndilla cót cót házar házar Rohingyar gór adde duan ókkol ar héndilla zoruri dhoóñr dhoóñr kimoti saman ókkol lutmat gorí lizar goi de yíano elekar local report Mongdu Daily Newsot leikké de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán bicí zoruri hóbor, Bormar militeri kaunsil hókumote Mongdur elakat thaime thaime endilla zet pilin loi aiyaré gúrafira gorér. Foila Mongdu aiyé, yárbaade Busidongor Bormura foijjonto ar Busidongor Hékula foijjonto farai cokkor diyaré zargói. Yar age yó hoddin age endilla ekbar ódode zet pilin loi aiyaré saiyaré giyégói. Aijja binnár thaimot hás goríyaré 1 baze 40 minit óiye dé tunor mazé yó endilla zet pilin ekkán ai zaga zaga gúriyaré giyégói. Ziyánor zoriya ehón e hátkana Ruáingga ókkol hás gorí Mongdur thoónot ar endilla atarafor fara ókkolor mazé Mog bagiye 9 mac foijjonto bondi gorí rakí baade ítararé wafes nizor farat górot zaibolla endilla mouka ókkol diyé. Hén thaimot thaime thaime endilla militeri kaunsilor zet pilin ókkol ai ottú gúre dé híyanor mazé manúic ókkole dilor mazé boóut dhilla filing ar boóut dhilla nozoriya ókkol aner, yíanor mazé dhoóro ar edda hottú ziín e zalem Mog bagiye hókumot zaigói baade lotiyaré Ruáingga ókkoloré zedún kotole am zulum gorér, iínor mazé e hókumot táito bóliyaré eddúr gorí nofaittóu, hén hoói foijjonto báfa sinta gorér, hén hoóiyo elakar lokel report zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor. Giyói dé cúkkurbar din Bangladecór muhajirin Ruáingga kemor mazé hás gorí ehónor Bangladecór Dhaktor Yunus gormenor mustokil Ruáinggar nomainda Dhaktor Holilur Rahman uggúa bizit goijjíl. Holilur Rahmane kemor mazé aái baade hás gorí CIC zibá Mizanur Rahman asé, íba loiyaré miliyaré zaga zaga bizit ókkol goijjé, hotábattára ókkol hoiyé, éçe kessú Ruáinggar hás nomainda ókkol loiyaré yó hotábattára hoiyé, ziyánor mazé yár age Romzan Córifor mazé ehónor Bangladecór raza Profesor Dhaktor Muhammod Yunus Ruáinggar kemor mazé Antonio Guterres loi foijjonto fúañti aiyaré eftari goijjíl. E thaimor mazé aiyédde bosóror ruza Id Arkanot foijjúm boi Arkanot óibolla bóliyaré kucíc goijjúm ar yián óibo hén hoói ekkán hotá dil, ziyán loi bicí deri foijjonto midiyat, sócal midiyar mazé boóut dhilla hotábattára ókkol soillé. Gotó hái fóoru Ruáinggar especel nomainda Dhaktor Holilur Rahmane yó hotá híyan zorur hoiyé. Yárbaade ziyán muáhaida Bormar hókumot loi goijjé yían ekseptebol ehóno noóileyo mogor zorur kucíc mehénnot goríyaré endilla aiyédde bosór Idor nuwas Arkanot fori faribólla nizoré yó kucíc goríbolla ar Bangladecór gormene yó kucíc gorédde yíanoré age boçáiyaré hás gorí Ruáinggar gulobal uggúa yunaithi ittifakor hálotoré foida goríyaré muúmikká zaibolla yalóti mehénnot cúru goríbolla bóliyaré endilla kessú hás Ruáinggar nomainda ókkoloré hoiyé dé asé. Yíanor mazé zorur hás gorí muhajirin Ruáingga kemor mazé asé dé Ruáinggar samaji nomainda ar endilla samaji mazahabi bála alem ókkol, mastor ókkol beggún miliyaré endilla uggúa pawar, hom az hom 1 miliyon Ruáingga ókkolor pawar loiyaré endilla ekkán hálot zorur zoldi goríyaré banai rakónnan bicí zorurot óiye. Muúntu aibóu dé Septemboror mazé hás gorí UN Assemblyr mazé Ruáinggar hotá Ruáinggaye hoibólla bóliyaré uggúa program zibá gelde hoyek mac age lotiyaré international levelor mazé hás gorí muhajirin Ruáingga kemottú program híbaré anjam dibolla yá arekbar Dhaktor Holilur Rahmane hoiyé dé asé. Yíanor mazé Ruáinggar tamam lidarcip, ekthibis ar taalim yafta buzóiya beggúlun ekkattha óiyaré zoldi ekkán fáisala zoonnan bicí zorurot óiye. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.